D'Stad Lëtzebuerg huet e Mëttwoch bei hirem leschte City Breakfast vun dësem Joer ugekënnegt, dass de Chrëschtmaart nach zwou Woche méi laang opbleift, wéi uganks virgesi war. Deemno kritt een nach bis den drëtte Januar d'Méiglechkeet, e gemittlechen Tour laanscht Stänn op der Place d'Armes ze maachen an déi lescht Andréck vu Chrëschtdag ze sammelen. De Wanter ass endgülteg zu Lëtzebuerg ukomm a soll an de kommenden Deeg fir den éischte Schnéi suergen. D'Streedéngschter wäerten dann och dëse Weekend bereet sinn fir hiren Asaz, wann déi éischt Schnéiflacken iwwert dem Grand-Duché solle falen. Zemools elo am Ufank vun der Chrëschtvakanz wäerten awer virun allem déi Kleng sech freeën. Fir d'Automobilisten heescht et oppassen. Dat schottescht Gesangstalent Susan Boyle ass un der Spëtzt vun de meeschtgekuckte Videoen 2009 op YouTube. Méi wéi 120 Millioune Mol ass de Video vum Susan Boyle sengem Optratt bei der brittescher Castingshow Britain's Got Talent beim Videoportal YouTube erofgeluede ginn an ass domat de meeschtgeklickte Video vun dësem Joer.